Come nuh, babes. Come nuh, why yuh slam door, man? Come nuh. Come nuh, man. Oh, God, man. We should have gone a long time. Hi, good night. Good night, babe. My friends dem coming to you here. Hello, good night, good night, good night. Girl, come in, come in. That's Shaquana, that's Lanes, and that's Shells. Backside, oh, what is? Hijack, unu hijack mi? No, but true yuh invite mi out, mi just a carry my friends dem. Man, nuh kidnap mi backside, yuh know. No, man. Mi think yuh seh him did rich. Him look so. Where? Which branch? But yuh think him rich? And where she come from? I can better down a Trent Town, we are down a Back Bush she live. No, man. I come there and face I'm a good, good, nice, clean friends dem. Good, good, nice, clean friend. Anyway, sir, I only drink rum and Hennessy. What? Rum and what? She drink rum and Hennessy. She can't really. I want your Hennessy. M rum and Pepsi. Come now. M-E-M-N-O-S-S-Y. Come now. Hennessy. Come, make we go. Hold on. Mi invite yuh out, right? Yeah. Fi mi and yuh go out. And yuh bring three other people with yuh. Greenwood, four. Come, man. We could just go out, go have a good time. Well, all right. Well, so who a go buy dem liquor? No, yuh a go buy all a we liquor. Mi a go buy all a liquor? Yuh cannot invite mi out and expect mi fi carry all a my crew. Yeah. Oh, so mi must buy all a yuh crew liquor? Yeah. Well, no problem. Liquor will be on the gunman. No feel no way. Yeah. Liquor will be on the town. Yeah, yeah. But when we done now. And food. And food. And food. And food. Yeah. All a that. Unu go and have liquor and food. Yeah. Yes. But when we done now, and mi and yuh go have time, what happen to dem? Dem a go go home after that. Go home which part? Go home which part? Then let mi feed dem, right? Carry dem and entertain dem. So mi nuh haffi get something from dem too. No, man. No, no. Hey, no, no, no. The whole a unu get nyamins tonight. All right, that's it, that's it. What you mean? No, mi haffi go drop this pan Pink Wall Nose Bridge. No. What yuh seh? Mi seh, if unu go out with mi, mi spend my money pon unu, right? And unu get it. The whole a unu get nyamins. Where yuh get the money from? Come, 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 let's go. Yuh too out of order. This What you mean out of order? Come, Shakwi, come. You know what? Aye. Mi get look rum and Hennessy. What? That means seh a nyam mi a go nyam tonight. Come, baby, start the car. Yeah.